Buini kok khanawai ana hamye hino. Buini kok khanawai ana mazrariwo. Buini kok khanawai hamye hina sikang 112 chukdi aboni ulo ana hamye hindi. Buini kok khanawai ana mazrari na sikang ani saya borotong nasigui mazrari di ano. Nang mokol bai thangwai nogya sani ana bahai hamye sidra hiniman. Nangni ni mokol bai nukhe afro hindi ano hamya. Kubi hamjang mawa hingkai kubi hamjang mano ereng hamjang wa slamna bagai buikok ereng sao. Obono nang shiani bagai tini nang ani ingna tongmani inglia. Angni ni ingna tongmani inglia. Aw ni kok sama rok kubuino. Sarma nono man khabuino. Kok sama angbai hamjang ma buibai. Beka hapma angbai maya nangma buibai. Bogi mali yang bonono okok nang sama rok muitu tongko okok rok kubuino. Akon kusukte binai ren juthai korei nangwe malai thai korei hok tangmani damra borok nangle buini khani borok ngui thangsiwo aw gopalo korei nangwe malai thai korei kubi hamjang ma phano beka hap phano jorago thokliya nini bayani.